mwagiye mubibona bica ku mbuga zigiye zitandukanye harimo n'imbuga zikomeye nka RFI. Nivyo uyu mugabo yahoze ari premier ministre w'igihugu cy'u Burundi arengewe Bunyoni yaje kuba arekugwa vy'agateganyo. Muri iki kiganiro tugiye kurabira hamwe ibintu nyamukuru vyoha vyatumwe uyu mugabo arekugwa, ariko turaza kurabira hamwe kandi n'ibintu nyamukuru vyari vyatumye atabwa mw'ibohero, ndabamenyesha yuko uyu mugabo yaje kuba acirirwa urubanza rwo guherayo canke rwo gufungwa ubuzima bwiwe bwose hari mu mwaka w'ibihumbi 2023 neza na neza mu 12. Ico usabwa no kuraba ino video kuva ku ntango gushika mu mpera video. Iki nashonda gushishikariza gukora subscribe kugira ngo utazacikwa n'ibiganiro nk'ibingibi tuzatubagezaho. Iyi ni Akeza Entertainment. Bana nanje muri ino video uraza kumenya byinshi usobanukirwe vyinshi utaruzi kuno mugabo w'igihangange azwi ku izina rya Bunyoni. Bunyoni rero ni umuntu ki? Uyu mugabo yahoze ari premier ministre w'igihugu cy'u Burundi hari mu mwaka w'ibihumbi 2020, aho yaza kubagenwa no president mushasha yaratowe ico gihe ngayobora igihugu cy'u Burundi ari we, ariko n'iki gihe ari karayobora igihugu cy'u Burundi ari nyakubahwa Evariste Ndayishimiye, le président de la République du Burundi. Uyu mugabo rero Bunyoni yaje kubagenwa n'umukuru w'igihugu ngo abe premier ministre hari mu mwaka wa 2020. Uyu mugabo rero yaragiye mu mabanga, ariko ndakumenyesha yuko ntiyatevye yaje kuba amara imyaka 2 mu mabanga, kuko yaje kuba akugwa mu mabanga mu mwaka w'ibihumbi 2022. Rero inyuma yaho umwaka umwe hari mu mwaka w'ibihumbi 2023 niho Bunyoni yaza kuba ahagarikwa n'inzego z'umutekano ashinjwa ivyaha bigiye bitandukanye bikomakomeye harimo no kuba atubaha umukuru w'igihugu. Ibindi vyaha yagiye yagirizwa mwaravyumvise yuko yagiye yagirizwa ngo no kugerageza gutembagaza ubutegetsi. Uyu mugabo rero mu vyaha yagiye yagirizwa sivyo gusa, harimo n'ikindi cyaha cyavugwa yuko ngo yoba yagirizwa kunyuruza imitungo y'igihugu ariko mu buryo butemewe n'amategeko. Uyu mugabo Bunyoni rero yaje kuba yegwa n'ivyo ivyaha biramwagira, niko rero kuza kuba afungwa. Yafungiwe muri prison centrale iri umugwa mukuru w'intara ya Gitega, ndamenyesha yuko ari nayo capitale politique du Burundi, province Gitega. Rero uyu mugabo inyuma yo gufungirwa muri prison centrale iri mu ntara ya Gitega, amagara yiwe ntiyabandanije yifata neza kuko yarasanzwe agendana ingwara harimo ingwara ya diabete ngo iri ku rwego rwo hejuru, hamwe n'ingwara muvuduko w'amaraso canke hypertension muri bw'igifaransa. Uyu mugabo rero Bunyoni niko gufungwa, ariko uko yafungwa amagara yiwe ntiyaramezwe neza. Byaravuzwe yuko mu nyuma yahavuye akaja kuvuzwa muri hôpital régionale y'Igitega iri hafi y'iyo bohero yarafungiwemo nyene. Inyuma yo kuvuzwa rero Bunyoni amagara yiwe ntabwo yabandanije yifata neza, niko rero kurekugwa vy'agateganyo, ariko ingingo nyamukuru yatumye arekugwa siniyindi. Uyu mugabo yarekuwe kumva zuko amagara yiwe atameze neza, bamurekuye kugira ngo ashobore kuba yivuza kuko izo ngwara yaragendana zibiri zimumereye nabi. Nabwiye yuko uyu mugabo ngasanzwe agendana ingwara ya diabete ngo ku rwego rwo hejuru, kandi harimo n'ingwara ya hypertension. Uyu mugabo rero ubu tuvugana ari degemvya yibereye mu rugi wiwe ntibisanzwe, ariko icyo namenyesha cyo nuko uyu mugabo ntabwo yarekuye burundu, kuko iyo bakurekuye by'agateganyo ubizi yuko inyuma y'igihe gito canke umwanya n'umwanya ushobora gusubira mw'ibohero bitewe nuko ubuzima bwawe bwifashe. Uyu mugabo Bunyoni imbere yuko atabwa mw'ibohero canke imbere yuko bamukatira igihano cyo gufungwa ubuzima bwiwe bwose, yari umugabo akomeye hano mu gihugu cy'u Burundi. Uyu mugabo yarabaye ministre de la sécurité intérieure hari mu mwaka wa 2015 kugeza mu mwaka wa 2020. Inyuma yaha uyu mugabo yarabaye premier ministre, yaragenywe n'umuperezida mushasha ariyo nawe atwara igihugu cy'u Burundi kino gihe yitwa Evariste Ndayishimiye. Uyu mugabo rero Bunyoni bitaravugwa yuko ngo ari umwe mu bagabo bari batunze amafaranga menshi canke ari umwe mu bagabo bari bakize hano mu gihugu, kandi ngamafaranga yaratunze
ngo menshi ngo yaratunze mu buryo canke yayinjije mu buryo butemewe n'amategeko, na cyane cyane yuko mu bintu nyamukuru vyatumye afungwa yuko harimo no kunyuruza ubutunzi bw'igihugu mu buryo butemewe n'amategeko. Abantu benshi rero ikintu turi kwibaza ni iki gikurikira: uyu mugabo ugikomerezwa inyuma yo kurekugwa canke inyuma yo guhabwa uruhusha rwo kuba yidegembya agiye kuba akora iki hano mu gihugu? Tugana ku musozo w'ikiganiro, raba ko wakoze subscribe kugira ngo twagura umuryango wongere unashigikire ibikorwa dushisha kuno muyoboro wa YouTube. Iyi ni Yakeza Entertainment. Uyu mugabo Arengiyome Bunyoni rero nubwo yarekuwe ntiyarekuwe burundu, kuko vyavuzwe yuko yarekuwe vy'agateganyo bitewe nuko ikibazo c'amagara yiwe atarifashe neza, yarakiswe n'amagara bitewe n'ingwara yaragendana ya diabete iri ku rwego rwo hejuru, harimwo na hypertension. Mwakoze kubana natwe, mugire aho muba muba.